Sponsorem programu jest Dworek Śląski z Raciborza. Witōmy wszyskich, witōmy fest piyknie, witōmy w szlagierach i wicach. Piykny mōmy czas. No i piyknie nōm już sam wōniŏ, bo Ewa już coś rychtuje. Co to sam rychtujesz? No zgadnij, co jŏ to mōm. Wuszt. Niy. Znaczy sie, no. Ale jak sie nazywŏ? Mortadela. No, bardzo ładnie. Widzisz? Mie gupi ksiōndz niy chrzcił, wiysz? Teraz ta mortadela, o. Tak se jã krojymy, na kieszōnka, widzisz? No, widzã. Jedyn plasterek niy do kōńca, bo bydymy robić z nij kotlety. I taki coś, takŏ kieszōnka. No, żeby te kotlety z mortadeli niy były takie zwykłe. Więc czymś se to tam nadziejymy. Wiysz co, jŏ dużo rzeczy bych mōg pedzieć, ale żebyś ty coś zwykłego warzyła, to niy, wiysz? Ty zawsze same taki dobroci robisz, wiysz? Muszã sie tyż przychlybić, no bo wiycie, jak je. Zrobimy trzi. A niy wiycie, jak bydzie. Czymu trzi? I dwa do ciebie, jedyn do mie. Aha, no to ja. I no. Ale Paweł, fyrlej mi te jajka, bo ich zarŏ byda potrzebować. Już byda fyrloł jajca. Fyrlu, a jadymy. A jŏ se pokroja mozzarella. Czy znasz tę perłę? Perełkę wśród Alp. Dugo mōm jeszcze fyrlać? Bo mi sie mierznie. A że rozfyrlosz? Już bych co zjŏd, wiysz? To sie musisz, wiysz, coś porobić, żeby ci niy mierzło. Ty byś miała widzieć, jak moja potka fyrlo jajca. No zwyrc, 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 zarŏz je wyfyrlane. Dej tam trocha soli do tych jajec. Ty, niy mōm soli. Ja mōm. W sumie, wiela to je trocha. Tela? Czy wiyncyj? Dobre, dość. Ja? Dobra. A pieprz? Czy Tyż możesz dać troszkã. Pieprz czy korzyni? Lepszy korzyni smakuje, wiysz? Dobrze. Dowōmy. I jadymy. Jadymy, jadymy. Terŏzki to wszysko tak jeszcze rŏz rozmiyszōm. Ty, dugo to zetrwŏ, aż bydymy jeść? No wiysz, na dobre jedzynie trzeba troszkã poczekać. Suchej, jajca mosz rozfyrlane. Spisołech sie, możymy warzić. Bardzo, na medal. Ja. To co, warzymy? Ja, warzymy. Teraz ta kieszōnka se nadziewōmy mozzarellōm, Paprykōm. Papryczkōm i ôgōrkiym kōnserwowym. Żeby mi sam nic niy wystowało, to sie tu poprzycinōm, wiysz. No udōm, żech tego niy widziała. Jakby tyn ôgōrek tak niy chrupoł, wiysz, to byś niy podpŏd mōnyj. Wszysko skuli tego ôgōrka, widzisz? Tak, teraz to bydymy panierować. Widzisz, jak mosz fajnie te jajca rozfyrlane? Jezus, jeszcze tak niy miała, ci powiym. No, niy powiym. Ze mnōm sie majōm ludzie dobrze jednak. Tak. I tak to normalnie do tyj bułki tartyj. Aha, ôbejrzyj. Ôbjadymy to z gōry i na dōł. Rŏz czy dwa razy? No wiysz co, lepij dwa razy. To wtedy je taki lepsze. Lepszejsze. Mōndrzejsze, jak godo mōj sōmsiŏd, wiysz? Wiysz, jak sie ufifrała teraz. Wiysz co? Ty, ale tam ci jedna papryczka wypadła. Widzã, widzã, niy musisz godać na głos. I tak to możymy upiec na głymbokim ôleju. Jak ftoś chce troszkã bardzij dietetycznie, to w piekarniku. No dobra, a jak dugo sie to musi piec? Chwileczka, bo to je wszysko produkt gotowy, więc tak jak sie zarumieni ta panierka, to już To już to je gotowe. Tak. To wiysz co? Sam w Dworku Ślōnskim, kaj nos dzisiŏ goszczōm, wiysz, pod Raciborzym, to sōm porzōndne ludzie, majōm takõ srogo patelnia, jŏ to tam zaniesã i prziniesã ci to, jak to już bydzie gotowe. Chcesz tak? Chcã tak. To teraz mi puść jako fajnõ piosenka, to sie posłuchōm. No to puszczōmy pieśniczka Grōmy, a jŏ cisnã do tyj kuchnie. Rano budzę się z nią, kiedy śpi jeszcze dom, z moją muzyką. Nie pozwala mi spać, każe śpiewać i grać. Moja muzyka. Razem nocą i dniem, czego chcę, dobrze wiem, natchnienie dopada mnie. Między jawą i snem, kiedy uśmiechnie się. Od lat na dobre i złe, z muzyką we dwoje. Najlepsze, co los zechciał mi w życiu dać, muzyka i ja. Być z nią to wszystko, co chcę, z muzyką we dwoje. Przez uśmiech i łzy duet z nią pragnę grać, aż skończy się czas. Szło się w tango nieraz, żyło na pełen gaz z moją muzyką. Przyjaciele, no cóż, wykruszyli się już, lecz nie muzyka. Tylko ona wciąż trwa, ciągle w sercu mi gra, jest zawsze przy mnie od lat. Choćby walił się świat, idzie wszędzie, gdzie ja. Od lat na dobre i złe, z muzyką we dwoje. Najlepsze, co los zechciał mi w życiu dać, muzyka i ja. Być z nią to wszystko, co chcę, z muzyką we dwoje. Przez uśmiech i łzy duet z nią pragnę grać, aż skończy się czas. Ona jest dla mnie jak powietrze i woda. Dzięki niej chce się żyć, to jest wszystko, co mam. Od lat na dobre i złe, z muzyką we dwoje. Najlepsze, co los zechciał mi w życiu dać, muzyka i ja. Być z nią to wszystko, co chcę, z muzyką we dwoje. Przez uśmiech i łzy duet z nią pragnę grać, aż skończy się czas. Aż skończy się czas. Pōdź, Paweł, już pōdź, bo jŏ by tyż to chciała sprōbować. Już to mōm fertig, bo wiysz, prawie mi to zdjyli sam z ôgnia. Ta dziołcha, kero sam to wszysko rychtuje, tam w tyj kuchni w Dworku Ślōnskim. Przekryjymy, co? A fajno tam tyż tam majōm kuchnia, wiysz? Wiym, bo tyż tam zajrzała, wiysz? No i co? I tak to wyglōndŏ w przekroju. I taki coś wartko sie idzie zrobić. Tak jest. I jak ktoś niy mŏ czasu, aby chcioł mieć dobry ôbiŏd, to sie może to przyrychtować. Jak najbardziej. To wy sie coś takigo przyrychtujcie, a my rychtujymy teledysk i idymy do naszych gości. Maszketa, maszketa, dyć bez ciebie jo gojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. No gryfniejszo, gryfniejszo, dyć bez ciebie jo gojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca! Sobota na tańcsztuba. Kaj karlusy z lipstrami cuzamyn tańcujōm. Ôna prziszła bez grypno dziołcha. Bez tylnych bōł i sztartłegi godać. Maszketa, maszketa, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. No gryfniejszo, gryfniejszo, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca! Dziołcha je kej rózy blumy, co blendruje tak jak gorko Klara Pest. Go wierz u mie, umia już godać. Chyca ju mi sztartna fedrować. Maszketa, maszketa, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. No gryfniejszo, gryfniejszo, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. Teroz kej rychtujcie sie, dziołchy i karlusy, jadymy zusammen razem. Rajza, rajza! Startujymy! Maszketa! Maszketa, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. No gryfniejszo, gryfniejszo, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. Jak widzicie, sōm już z nami nasi goście, czyli Jolanta Kierok. Jacek Kierok. Witamy gorąco i serdecznie. Witamy wszystkich telewidzów. Czyli duet chyba jednych z najpopularniejszych wykonawców na naszej górnośląskiej estradzie, tak mogę powiedzieć. I nie ino na górnośląskiej, bo jeździcie po całym świecie prawie, o tym jeszcze bydymy godać oczywiście, nie? Tak sie skłŏdŏ, Paweł, no ale czy z nojpopularniejszym, to telewidzowie oceniōm. Powiym ci tak, telewidzowie to oceniajōm pozytywnie, bo ôstatnio żeście u nas gościli rok tymu, mniej wiyncyj. Pamiyntŏsz, takie barany lotały, tam kōń przelecioł ze zadku. Z tyłu krzeseł. Bo, Paweł, muszã powiedzieć i tobie, i telewidzōm, jak my przijechali do dōm, to moja pōł godziny krōnżyła w kuchni, na stołku se powiesiyła taśka i wyobraźcie sobie, drodzy telewidzowie, ta taśka była cało ôszkubanŏ, bo baran sie dobroł do taśki. Niy wiym, co tam szukoł, niy wiym, naprŏwdã, ale była ôszkubanŏ. Tam coś czuł. Coś tam dobrego musiało być. To bōł odcinek 28, pamiyntōm. I muszã ci powiedzieć, że na pewno niy zapōmnia dugo tego, bez to, że moja cera mi ô tym przipōminŏ, wiysz, Amelia, bo ôna wtedy była z nami na planie, a ôna fest mŏ rada wszyjske zwierzynta, kōnie, wiysz, tam kury, kaczki, krowy, świnie, wszysko to, co loce. No i ôna sie tam na to zaglōndała i sztyjc mi ô tym godŏ. To już na pewno niy zapōmna. A dobrze, żeś powiedzioł 28, bo to je moja data, wiysz, 28.02. Ale luty, luty. Ja. Jo myślã, że mosz 28 lŏt. Kiedy to było? Tyle, na ile wyglōndōm. No ale mie chodziło do setki. To już prędzej. Suchej, jak my sie tak fajnie godōmy, to jo myślã tak, żeby nasi widzowie sie terozki tak richtig fajnie poczuli, bo mōmy maj, piyknŏ aura, wiysz, kwiŏtki kwitnōm, a nojfajnij co kwitnie w maju? Tulipany. A nojfajniejsze tulipany sōm kaj? W Amsterdamie. Zapraszamy gorąco i serdecznie. Zapraszamy. Pośród holenderskich pól leży Amsterdam. Byłem latem zwiedzać go, lecz nie byłem sam. Razem ze mną byłaś ty, pamiętam ten czas. I dlatego zobacz, proszę, tulipanów bukiet niosę, wdzięczny za te wspólne dni. Chcę dziś go darować ci. To najpiękniejsze kwiaty, zawsze kwitnące tam. To najpiękniejsze kwiaty, chłonące woń morskich fal. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żal. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Laj, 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 la, laj, la. La, laj, la, laj, la, la. Laj, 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 la, laj, la. Laj, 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 la. Laj, laj, la. Świateł i neonów blask w mieście Amsterdam. Księżyc mocno świecił nam, pieczęć na nas kładł. Ty mówiłaś pierwszy raz o miłości swej i dlatego zobacz, proszę, tulipanów bukiet niosę, wdzięczny za te wspólne dni. Chcę dziś go darować ci. To najpiękniejsze kwiaty, zawsze kwitnące tam. To najpiękniejsze kwiaty, chłonące woń morskich fal. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żal. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Laj, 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 la, laj, la. Laj, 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 la, la. Laj, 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 la, laj, la. Laj, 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 la, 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 la. W nich znajdziesz mą tęsknotę, znajdziesz miłości żal. W nich są promienie złote, choć wokół nas zima trwa. Choć wokół nas zima trwa. A ty mosz rada tulipany, ja? Podobajōm ci sie tulipany take? Bardzo, ja? Bardzo. Jŏ mōm w ôgrōdku rōżne kolory. Jŏ myślã, że ci Jacek przinosi kożdy dziyń taki naryncze, że no to je do ciebie. Kożdy dziyń niy, Paweł. Co drugi. Co drugi dziyń, niy? Co drugi. Ale jak urwie z ôgrōdka. I tego sie bydymy trzimać. To wiela mocie tych tulipanōw na zagrodzie? No, tak sporo bydzie. Bydzie, sporo bydzie, naprawdę. Cały tył tak w tulipanach. Teraz przeważnie kwitnōm piykne kolory, żōłte, czerwōne. Ale wysokie, 5-6-metrowe tuje przeważajōm, wiysz? Ja? Ja. Jest 1000 metrōw, to jest co ogrodzić, wiysz? To na pewno. Godali my ô tym, żeście byli goszczyni we świecie, jak to sie godo. To kajście byli, w Chorwacji? W Chorwacji, słonecznej Dalmacji, gdzie było piyknie i uroczo, bo jŏ zawsze godōm, Pōn Bōg ôbdarowoł cały świat piyknym, cudownym krajobrazym. Ale to, co pozostawił w dawnej Jugosławii, dzisiejszej Chorwacji, a jeszcze w środku, w epicentrum ciepłej Dalmacji, to jest tak, wiesz, Paweł, od Splitu w stronę Dubrownika w połowie drogi. Niy nerwuj mie, wiysz, jak... I ona, Paweł jedzie z nami. Nie, naprawdę było przepięknie. Za kierowcy chyba. Super, super, było pięknie. Naprawdę cudownie. A to dlatego myśmy tam byli, bo Klimat, roślinność, miejscowości Gradac, trzy koncerty mieliśmy. Było nam dane tam zagrać, no. Tak. No i fest mie to interesuje, bo wiysz, to tak zowdy je, że jak kajś jedziesz w świat, no to je sie trudno dogodać, jak niy znosz jynzyka. No i teroz co, wychodzisz ty w tyj Chorwacji, no i śpiywosz po jakimu? Po polsku. No właśnie, ale no, czy po polsku, czy po ślōnsku, czy po naszymu, no to cie i tak niy rozumiejōm, niy? Rozumieją. Ja? Bo za nami podążały dwa autobusy z biura podróży, które przywiozły naszych gości z Polski. A że podczas tych koncertów dołączyli się inni, bo byli Austriacy, Czesi. I Czesi, i dwie pary z Niemiec, no wiadomo, Chorwaci też, bo rodowici. Chorwaci. Także mieli my taki Überraschung, jak to się na Ślōnsku godo, czyli niespodzianka do Chorwatōw. No i zaśpiywali my nawet po chorwacku Dalmacjo, nie? Także byli zaskoczeni. No i siedzieli Chorwaci i zaglōndali na zespōł ze Ślōnska, ja? No ja? Podobało sie im fest. No, kiedyś byda musioł uchylić rōmpkã tajemnicy, pokŏżã, bo my to nagrali wszystko na kamerze, także żeby niy być gołosłownym, no to mōmy na pamięć. Muszę powiedzieć, że byli w szoku. Zaskoczeni byli, że jak ludzie mogą się tak pięknie bawić. Bo powiem ci, oni tam są nauczeni grać do kotleta. Jak zespół gra, no to klienci siedzą, gŏdajōm, kolacja, tak, wieczorami, ten i ten. Tak, a to było przed pięknym wręcz było tak, że pełny parkiet, w mig było. Najpierw musiała być zgoda właścicieli hotelu pięciogwiazdkowego Słońce, Zonce, no i że po prostu te stoliki na bok, wiesz, no i nasi królowali na parkiecie, to pozostali też się dołączyli i tak mówię, i Chorwaci, i Węgrzy, para za parą tam, wiem, pamiętam, dlaczego Węgrzy, bo przyszedł do mnie i tłumaczył, czy by mu nie zaśpiewali Czardasza. Nie ma szans. Tego jednego żeś sie niy przyrychtowoł. Może nie na tej imprezie. No, ale tak było naprawdę fajnie i uroczo i do czego właśnie to, co powiedziała Jola, że dzień wcześniej byliśmy posłuchać, jak, bo dziennie się coś działo, i tak zwana gra do kotleta, czyli wiesz, kolacyjka sobie jedzą, winko piją i tam jakaś parka była, duet był z Niemiec akurat, no to wiesz, skończyli grać, poklaskali ładnie i tak. A myśmy zrobili trochę, my tak, takim zamiarem mieli zrobić to jako show i to nam się udało. To jest najważniejsze. Były trzy koncerty, na jednym z koncertów ten utwór po chorwacku, Dalmacjo, śpiewali my ino trzy razy. Trzy koncerty razy trzy, dziewięć. To już prawie każdy umiał na pamięć, także zadedykowali my dla, dziwne, bo w Chorwacji, ale właścicielem pięknego hotelu był Serb, do tego właśnie szefa hotelu zaśpiewali my po chorwacku. No i było pięknie. Wspominōm mi to bardzo miło. Naprawdę. No to terozki tyż piyknie zaśpiywocie do naszych telewidzōw. Zapraszamy. Gdy przymykam swoje oczy, piękny widok mam. Widzę ciebie, cud dziewczyno, żyjesz w moich snach. Mrugasz do mnie ślicznym oczkiem i przyzywasz tam, gdzie przemykasz drobnym kroczkiem, ja za tobą gnam. Dalmatynko, czarne oczy twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, piękna twoja twarz i powabne usta w moich snach. Dalmatynko, czarne oczy twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, wolność swą ci dam, abyś piękna żyła w moich snach. Skradłaś serce, skradłaś duszę i marzenia me. Ja przeżywam wciąż katusze, gdy nie widzę cię. Po dniu jasnym pragnę nocy, aby w moim śnie poczuć bliskość twej osoby i miłości twej. Dalmatynko, czarne oczy twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, piękna twoja twarz i powabne usta w moich snach. Dalmatynko, czarne oczy twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, wolność swą ci dam, abyś piękna żyła w moich snach. Dalmatynko, czarne oczy twoje wabią blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, piękna twoja twarz i powabne usta w moich snach. Dalmatynko, czarne oczy twoje blaskiem, jak świetlików roje. Dalmatynko, wolność swą ci dam, abyś piękna żyła w moich snach. Dalmatynka, piykno je ta dalmatynka, wiysz? No patrzysz na niã, mŏsz jã przed sobōm. No tōż, a to niy moga tak ôfyn przed tobōm, niy? Rozumiem, zaglōndać. Rozumiem. Telewidzowie zrozumieją i zrozumieli to na pewno. No. Ale w kożdym bōndź razie musza uchylić rōmbka tajemnicy i mŏ rodowōd z Dalmacji. Jŏ jã przywiōz do Polski, wiysz? Ja? Pokŏzoł jij nasze piykne gōry. Ubroł żech jã w strōj ôdpowiedni, taki gōralski, no i była zachwycōnŏ. Przez to jij śpiywōm do dnia dzisiejszego Dalmatynka. Fajny teledysk z tego je. Bardzo fajny. No i powiedz jeszcze, powiedzcie o tej Chorwacji, bo tak, przyjechały za wami dwa autobusy ludzi z Polski. Z Polski. Tak, tak. No, ale to byli wasi fani? Między innymi tam Między, no, znali, znali no z list śląskich przebojów i z telewizji. Z telewizji, znali, także niektórzy ludzie znali, ale niektórzy po raz pierwszy. Powiem inaczej. Przed wyjazdem już wiedzieli, że my jadymy. Ale wyście nie jechali tym autobusem. Ja. Tym autobusem. To ja nie chcę wiedzieć, co się tam... Wesoły autobus to był. Wesoły autobus. Dwa wesołe autobusy. No ale Przesiadaliście się z jednego do drugiego, czy nie? Nie, nie, nie. Bo takich też znam, wiesz? Ale były żarty tego typu, dlaczego my jedziemy tu, a nie w tamtym. Były, były. Pozdrawiamy wszystkich. Wszystkich. A wesołego autobusu. Tak jest, jednego i drugiego. Długoście tam byli w tej Chorwacji? 12 dni na miejscu. 12 dni. Plus ta podróż tym autobusem. Tak. Tak. No ale wiesz, przy muzyce o sporcie ja zawsze z sobą Ale wożę wesoło, fajnie moją pierwszą miłość i drugą. A drugą miłością jest albo gitara 12-strunowa, albo akordeon, wiesz, Welmajstra. A tam był akordeon. Akordeon. Wiesz, co się robiło. Wiesz, jak ta trasa leciała. Wierzę. No. Toś się narobił na tym urlopie. No, zgadza się. Toś miał pracowity urlop. I teraz tak, z Chorwacji żeście wrócili, sōmeście tu u nos, Tak. na Górnym Śląsku. W Sztylisfeldzie, miejscowość to jest, tłumaczymy, Stolarzowice i mieszkamy na Kreuzbergu, czyli na takim lekkim pagórku. Jak są ulewne deszcze, to wszystko tak wszystko spływa. A my zostajemy. Nie? Wy zostawocie i myślę, że długo będziecie na naszej śląskiej scenie muzycznej. A jakie macie najbliższe plany? Teledyski, nagrania czy koncerty? Koncerty już są, już się zaczęły po świętach, ale jeśli chodzi o plany, no to uchylimy rąbka tajemnicy. Nie ma roku, nie ma lata, żebyśmy szybciutko, ukradkiem udali się nad polskie morze i dwa tygodnie jedli ryby, dzień w dzień. Takie mamy hobby, wiesz? Sztyjc. Tak. A lubicie szekulada? Gorzko. Uwielbiamy, ale gorzko. A serduszko z szekulady jest gorzki czy słodki? Może być roz w roku, chyba to już jest dziś. Ze słodkiej. Ze słodkiej. Ze słodkiej. Ze słodkiej. No to ten jeden roz ze słodkiej szekulady serduszko. Zapraszamy gorąco i serdecznie. Zapraszamy. Przed siebie znów patrzysz tak tęsknie, chmurki w twych oczach są dwie. Mało mi serce nie pęknie, że smutek dziś nęka cię. Chciałbym uchylić ci nieba, aby przywołać twój śmiech. Wiem już, czego ci trzeba, miłości tak pragniesz mej. Małe serduszko z czekolady, mej miłości wierny znak. Na przyszłość jest nam pięknym darem, bo przywróci miłości blask. Uśmiecha się jak Mona Lisa, co skrywa tajemnicę swą. Choć w twych oczach wyraźnie widać, że ze mną chcesz dzielić miłość swą. Skosztuj choć mały kawałek, niech on rozchmurzy twą twarz. Przecież to serduszko małe, słodycz miłości mej ma. Ôno ôdnojdzie tã ścieżkã, co splata losy dwōch serc. Uśmiechnij się choć troszeczkę i niech zniknie z twarzy twej cień. Małe serduszko z czekolady, mej miłości wierny znak, na przyszłość jest nam pięknym darem, bo przywróci miłości blask. Uśmiecha się jak Mona Lisa, co skrywa tajemnicę swą. Choć w twych oczach wyraźnie widać, że ze mną chcesz dzielić miłość swą. Małe serduszko z czekolady, mej miłości wierny znak, na przyszłość jest nam pięknym darem, bo przywróci miłości blask. Uśmiecha się jak Mona Lisa, co skrywa tajemnicę swą. Choć w twych oczach wyraźnie widać, że ze mną chcesz dzielić miłość swą. Paweł, muszę ci coś powiedzieć. Tak po cichu, żeby nie wszyscy słyszeli. Właściwie to nie żadna tajemnica. Ach, godaj głośno, no rozsiedzieć. Młodzież po pięćdziesiątce, młodzież po pięćdziesiątce, jeden z tej młodzieży, taki wybraniec, wiesz, poszedł do lekarza, do urologa. I gada tak: „Panie doktorze, moja mi przaje, jo ji przaja, ale to już nie jest tak jak dawniej, tak jak 25, 30 lat temu”. „Niech pan nie obwijo w bawełna”, godo doktor, „ino niech pan godo, kiedy pan ostatni raz przają tej swojej żonie?” „Wie pan co, jo nie wiym, ale jo mōm kōmōrka, jo zadzwōnia, ôna bydzie wiedzieć. Kochanie, kiedy jo ôstatni roz ci przają?” A z drugij strōny, wiysz co słyszy? „Przepraszam, a kto mówi?” No ja, widzisz. A mie sie spōmniał wic zupełnie z inkszyj parafii, zupełnie z inkszyj fary, wiysz, jak to godajōm. Ja? W jednyj wsi gorało, wiysz, trzi chałupy, wielki pożar, rozumisz, te straże pożarne, ta Feuerwehra nazjeżdżała, wiysz, policyjŏ, rozumisz, ôdgrodziła, te ludzie, te gapie zaglōndajōm, nie? A taki chłop podchodzi, godo: „Ja, grzoć sie wszyscy przyszli, ale podpolić toch musioł sōm”. Dobre. Piykne. Piykne wice, tak samo jak piykne sōm pieśniczki z waszyj płyty. Musza wōm powiedzieć, że ta płyta bydzie tyż nagrodōm w naszyj liście szlagierōw po ślōnsku. Jak wiycie, zawsze w sobota przi naszym podsumowaniu mōmy kōnkurs i ta płyta tyż bydzie do wygraniŏ w kōnkursie. I terozki z tyj płyty chciołbych, coby my sie ôbejrzeli piyknŏ pieśniczka. Zaroz sie ô nij pogodōmy, piyrsze jōm ôbejrzymy, „Nie wyjadę stąd”. Bardzo ładny teledysk. Tak, kręcony w rejonie Pławniowic. Paweł na pewno wie, gdzie to jest. Zamek. Zamek piękny. Pławniowicki. Wiym, kaj to jest, a nasi telewidzowie zarozki sie go ôbejrzōm. Jasne, zapraszamy gorąco i serdecznie. Może gdzieś tam jest kraina, może gdzieś tam jest dziedzina, może palm słoneczne cienie umilają ludziom dzień. Może byłbym tam szczęśliwszy, może dziewcząt wiele ślicznych, ale jednak mi najbliższy jest mój dom, rodzinny dom. Moja ziemia ciągle tak urzeka mnie. Moja ziemia, na niej piękny każdy dzień. Moja ziemia, tutaj znany każdy kąt. To moja ziemia, nie wyjadę nigdy stąd. tam jest kraina, może gdzieś tam jest dziedzina, może palm słoneczne cienie umilają ludziom dzień. Może gdzieś tam pieśń radosna, może gdzieś tam ciągła wiosna. Jednak pragnę tutaj zostać, gdzie mój świat, mój własny świat. Moja ziemia ciągle tak urzeka mnie. Moja ziemia, na niej piękny każdy dzień. Moja ziemia, tutaj znany każdy kąt. To moja ziemia, nie wyjadę nigdy stąd. Moja ziemia ciągle tak urzeka mnie. Moja ziemia, na niej piękny każdy dzień. Moja ziemia, tutaj znany każdy kąt. To moja ziemia, nie wyjadę nigdy stąd. Nie wyjadę nigdy stąd. I jak to tam było w tych Pławniowicach, kaj żeście grali tyn teledysk? Przepiykny, przepiykny zameczek. Pogoda cudowna. I właśnie to było przed wyjazdem, dosłownie dzień przed wyjazdem do słonecznej Chorwacji i u nas ta Chorwacja tam w Pławniowicach już była. Była taka temperatura, że co chwilę my się, wiesz, musieli, bo mi się za bardzo świecili na tym ekranie, nie? Było tak. Nie, ale słońce tak przygrzało, że niemożliwie. No, no, fajny, fajny teledysk. Nie wyjadę. My już opoleni pojechali do tej Chorwacji. Tak, tak. Nie wyjadę stąd, no bo po co? Jak tu jest, wszędzie jest pięknie, nie? Ale najpiękniej jest gdzie? U nas. No jasne. No i taki żeście mieli przedsmak tych Bałkanōw na Górnym Ślōnsku i dobrze, ja, i dobrze, że godocie „nie wyjadę stąd”, bo my wos tyż niy wypuszczymy. Cieszymy się. Dzisiejszy nasz odcinek dobiegł kōńca, ale za tydziyń musicie zaś przyjechać. O tej samej porze? O tej samej porze. Kochani telewidzowie, bydymy na zicher. Zapraszōm wos fest piyknie za tydziyń, zaś na spotkanie z Jackiym i Jolantōm, bo jeszcze nōm majōm trocha do powiedzynio, no i jeszcze troszka bydōm godać. My widzymy sie ôczywiście jutro w liście szlagierōw po ślōnsku, ôd poniedziałku do piōntku propozycje do listy szlagierōw po ślōnsku, w sobota podsumowanie, w niedziela szlagiery i wice, drugŏ czynść naszego programu z Jolantōm i z Jackiym. Bydźcie z nami, trzimejcie sie, do zobaczynia. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Sponsorem programu był Dworek Śląski z Raciborza.